14 CSO Kanglek Paki oina haitare akoina nangai akoina miyamga loinana chatharakpa adugumba Manipurda census tawdringai da NRC update taw haibagi akoigi campaign jing matungina academic document mayam ama aduga akoina pamjariba potsing adigi miyamna akoida sinabigi ba haitare ko miyamna akoida nan akoina rally ma chakpa numito aduda mandate ama lawdana akoina miyamna sinagi biga adugumba che chang mayam amadi sarkar ga wari sanabagi step singi manungda akoina chief minister unazare maona so koina haibe aba jaga kya ma haire mana pangani haiba kya ma haire adui matungda koi home minister unazare mana su adum akoigi apam masing do endorse tawrakanda manipur gi pagadaba kari tawsige haibo adu lebna minanaba mana su haire ahum suda akoina ngasi governor unazabasi akoina point khara puraga unazabani governor unabasi hanmada akoina manipur da leiba akoigi kenosi issue mayam sigi matangda NRC tawusi akoida yam mandatory oibasi kai maram gi no haibasi governor ga koiga chawrangna koi ngasai changmadu 11:30 adai re changmani adui matungda koi nearly 1 hour hai tare ko pungama mu koi governor ga detail oina pera by pera point by point wari sajai hanmada koina governor ga wari sanabasi magna haibasi akoina census ki matang sida la kanda karigumba census se tawhogda taragadi haina magna wari kara hodopire akoina kumbasi akoigi target si original Indian citizen mayam yaur kanda delimitation tawjai haibani census su tawba matamda precondition haibati ngasai akoigi NRC tawgani haibagi condition Indian citizen asengba khandokani haibagi condition sing amadi census tu tawba matamda foreigner mayam ama yausalaga madugi duna akoigi manipur gi oiba keno demographic data aseng mamani haina hairakpa yadaba mongda akoina sarkar ga understanding ama leinarakanda makha taba chathabasi NRC amadi foreigner khandokpagi issue sing amadi ngasai akoigi electoral roll dagi akoigi manipur government gi natraga India government gi phangiba sakthum singse foreigners sing da phangandabagi amadi moigi status se actual number se kaya no haibado khandokna ba honabagi aduguma step sing lokhat minaragati haiba thabak singse tawminabada nuaigani haibasi akoina governor da thamjarami ani suda akoina governor da haijabasi akoina rally da haijabagumna Manipur si demographic change study tawra matungda akoigi Manipur sigi asengba indigenous natraga asengba Indian sing khandokpa yaba formula si NRC nataba atopa formula leite aduna Manipur da leiriba population commission si matang matungina athu matamda masi hingalan bagi demand si akoina governor da tawjai ani suda high level committee on demographic change na center na thokiba gazette asida akoi Manipur dagi population commission asi nominee oina yawhan bayanaba natraga study taw matamda masi Manipur population commission jaga khusam na study taw bayanaba adugumba khudong chaba ma Manipur government na governor na lobiu thibiu haibasi akoi mauna thammi ahum subuda akoina thamjabasi laiba tangma sida akoi Delhi chakani akoi gi 14 CSO gi members sing si Delhi de chakani Delhi de chalaga akoi union home secretary amadi akoi gi high level committee demographic change ki chairman amadi RGI na chingba kaya asi unarakanda akoi Manipur da laiba census asi tawu matamda akoina namnana tawrake na khanba matamda akoina NRC gi amadi foreigner khandokpagi akoi gi marakta original Indian gi masingse khandokpagi masigi chap chaba akoigi understanding ama precondition ama thamnadri baudi adugumba census to chathabirakna ba akoi request tawjarami hai tare hairi ba pot singji governor na honorable his excellency governor na magna akoina hairi ba mayam si support tawge amadi akoina Delhi da appointment launa ba hona ba da akoina thagi ba chithi sing do mangonda su copy ama mampira gada aduge appointment sing do lauraga amicable oiba Manipur miyam gi dama indigenous group mayam gi oiba solution ama purakna ba da honamina ba da mateng oina ba governor na support tawge na haire ai base ai mayam da thamjage loina na huji laiba issue sing sida akoi gi lambi chakpagi nuai taba then relief ki oiba pot khudong cha daba furup nurum naina khana chainaba mayam thoi ba sing sida 2023 dagi horaga ngasi baugi thokpa irang mayam sigi CBI amadi NIA casing je kitang khumang chawsanna changsin birakanda lairiba leibak sida lairiba ichinau mayam se punna hingminaba yabagi adugumba logi oiba step sing du mapung pana lokala gati irang se khara handagadra haiba sisu akoi governor gi mafam da thamjarami haibasi miyam da thamjage aduga date 20 ga date 5 ta akoina chacha doriba khongsa da si Delhi da chatka doriba khongsa da sida akoina mayam da thamjaning basi kai no haiga
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯦꯠ 5 ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ 14 CSOꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯎꯍꯧꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯞꯆꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯝ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯎꯅꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯟꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ RGI ꯎꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯁꯁꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ NRCꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯔꯒ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯄꯣꯏꯟꯠꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯏꯞꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯖꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ